Kenha ki ta entra na konboiu? Oji, Sofia ku se mai sta ta bai praia di mar. É primeru bês ki Sofia sta ta entra na un konboiu. Sofia pergunta se mai, Kenha más ki ta entra na konboiu? Se mai fla-l, Nu spera i nu ta odja. Sofia fla ku vós baxu, Mamá, odja un katxor. Kel mudjer grandi pergunta-l, Modi ki bu sta, minininha? Bu krê fla nha katxor mantém? Sofia djobe pa se mai i se mai sakudi kabésa sin. Sofia fla kel mudjer grandi, Sin, pur favor. Sofia pergunta kel mudjer, Modi ki katxor di nha txoma? Kel mudjer fla-l, Se nómi é Miki. Xukulati! Xukulati! Sofia pergunta se mai, Bu pode kunpra-m un favor? Se mai fla-l, Nu meste dexa spasu na nos bariga pa nu kume jeladu na praia di mar. Nha nómi é Sofia. Modi ki nhos sta? I pamodi ki nhos sta bistidu asi? Es fla-l, Nu ta sta na karaté. Sofia fla, Karaté! Odja, kel-la é un soldadu. Se mai fla-l, Nau, kel-la é un marinhera, el ta trabadja na naviu. Mamá, N sta ta obi son di tanbor. Se mai fla-l, Obi, tanbor sta ta bati na mésmu son ki konboiu. Kes algen ki staba ta toka tanbor pergunta-l, Bu krê badja ku nos? Dipôs di badja, Sufia fika kansadu i el durmi. Se mai fla-l, Sufia, Sufia, korda! Nu sta kuazi ta sai di konboiu. Kantu es txiga bera praia di mar, se mai pergunta-l, Ki tipu di algen bu odja na konboiu? Sofia fla, Kes midjór tipu!